Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba juventude sira atu estuda, tanba papél juventude sira-nian mak estuda hodi lori rai ne'e ba oin. Ezijénsia ne'e Prezidente Repúblika hato'o iha nia intervensaun relasiona ho Semináriu Nasionál Papél Jerasaun Foun iha Kontestu Dezenvolvimentu Nasionál hodi hatudu obra jerasaun tuan ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Tersa ne'e. Prezidente dehan primeiru, joven sira iha obrigasaun haree inan-aman sira-nia kosar-been. Bainhira oan ida husi família simples iha aldeia oan ida hetan lisensiatura, inan-aman sira orgullu no aldeia tomak mós orgullu. Difísil, pai sira ne'ebé simples, umilde, sira orgullu tebes kuandu sira-nia oan hetan grau universitáriu. Ha'u dala ida ha'u haree iha. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hato'o nia intervensaun katak jerasaun foun barak mós partisipa ona iha dezenvolvimentu. Xefe governu ne'e dehan, jerasaun foun tuir loloos hanoin saida mak sei halo, la'ós estuda atu sai funsionáriu de'it, sai polísia no F-FDTL, maibé la hatene kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Primeiru-Ministru mós fó hanoin lisaun ne'ebé hato'o mak manán funu la'ós tanba ema ida rua nia hahalok, maibé tanba povu tomak nia hakarak, povu tomak kontribui hodi hatudu iha 30 de Agostu. Terezinha de Deus, STL News.